bere berdua, seperti sukacita yang dirasakan pada hari ini, semua keluarga, baik dari horong tulang, berbahagia atas pernikahan kudus yang udah disampaikan di gereja tadi pagi. Kiranya hendaklah damai sejahtera Kristus memerintahkan di antara kamu berdua, sehingga kamu disatukan dalam satu kasih Tuhan, sehingga sempurnalah dalam ikatan kasih Tuhan Yesus, dan ke depannya menjadikan rumah tangga yang selalu bersandar kepada Tuhan. Jadi di sini kami punguan horong tulang akan menyampaikan ulos kasih sayang punguan, supaya kita nanti bersatu lagi dalam punguan besar boru dohot bere. Jadi itu harapan kita, kiranya Tuhan memberkati kita semuanya. Tu parmusik nami, songon ende sian hami punguan, pasahat hamu ma aha do nangkin, haleluya nangkin, segala puji syukur. Gabe, amang, gabe. Mauliate ma. Ye, udah. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Amin. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah. Jadi, parjolo sahali ma hata on tu amangboru nami, namboru nami. Jadi, nunga tercapai salah satu kerinduan ni amangboru dohot namboru di bagas sadari on. Sai anggiat ma lam ganjang umur ni amangboru, namboru. Songon na didokkon ni natuatua, tubu ma inna simarlasuna di dolok ni Purbatua. Sai ganjang ma umurmuna saur matua diparorot Amanta Debata. Emma tutu, raja nami. Jadi, songon i ma tong tu bere nami, boru nami. Jadi, untuk bere kami, Hari, boru kami, boru Nainggolan. Di sini semua datang keluarga dari Siregar. Boru bere membawa ulos. Di dalam budaya Batak disebut ini ulos na ganjang, sitorop rambu, jala ulos na las. Artinya, ini ulos yang panjang. Jadi doa untuk kalian supaya hidup sepanjang usia dengan bahagia rumah tangga. Ulos na las ini, ulos na las dalam bahasa Batak itu supaya hangat. Ini menjadi doa kami Semua hula-hulanya tulang di sini mendoakan Hari dan boru kami, supaya dengan doa-doa kami, ini simbol ini, keluarga kalian dihangatkan oleh cinta kasih, oleh doa hula-hulanya. Jadi songon na didokkon ni umpasa ma tong dohonon nami tu bere nami. Di ginjang inna arirang, di toru inna pargonggongan. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ingkon marsigonggongan. Emma tutu, raja nami. Tubu ma inna simarlasuna di dolok ni Purbatua. Di hamuna bere nami, sai tubu ma anak na martua, na marholong, jala gabe sitiruon di jolo, jala Debata ma i na pasauthon i. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat-sahat ni bontean. Nunga sahat jala uli denggan di bagasan sadari on pesta on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu, raja nami. Jadi di hita aha ma jaloonta endenta? Ho do na hupillit. Ho do ito na hupillit i, sian sasude na hutanda. Denggan ni basami, uli ni rupami do mambaen rohangku tu ho. Molo pe ahu so sian ho, laho mamingkiri di ujungna. Jangkononmu do ahu, ingotonmu do ahu, hasian manusia. Dokkon ingkon na holong rohami, laho papos rohami na hasian. Hutikkon ma i tu sude donganmi, rohami naung dilehon ho Tuhan hasian. Yeah. Ho do ito na hupillit, sian sasude na hutanda. Molo pe ahu sian ho, laho mamingkiri di ujungna. Jangkononmu do ahu, ingotonmu do ahu, hasian manusia. Dokkon ito na holong rohami, laho paposhon, laho paposhon rohangki na hasian. Husisip ma i tu sude donganki, rohami naung dilehon ho Tuhan hasian. Dokkon ito na holong rohami, laho paposhon rohami na hasian. Husisip ma i tu sude donganmi, tabo. Oke, tabo, oke, tabo. Iya. Iya, boleh, Bang. Langsung. Langsung, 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 langsung. Ima da. Jadi, di hamuna pamoruon nami, las sian on ma diboan hami bere boru nami tu jabumuna. Jadi, las marsiap ma hita mangalap boru dohot bereta. Sidokin, tu huta ni tulang marga Siregar i. Angke bahat disi na mujik na jogi, asa marhusip hita na ro on disi. Ke ma dongan, ke tu Sipiroki, tu huta ni tulang marga Siregar i. Angke bahat disi na mujik na jogi, asa marhusip hita na ro on disi. Unang lupa hamu bayo anggo ke tu Sipirok. Mardalan tu Huta Beringin nang Parahu Sore. Ai dalan na muju on ma muse Pagar Batu. Hehe, tu dolok, tu Batu Hola, tu Batu Hola. Unang lupa hamu bayo giot-giot margondang. Hadir, angkat, angkat, opa. Lihat dong. Hinsa, baen, hinsa. Bahinsa. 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 Kurang hinsa lebe. Bahinsa. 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 Hinsa baen hamu amang musik na, amang. Hinsa baen hamu, hinsa. Hinsa baen hamu. Bahinsa. Ya. Bahinsa. Bala. Bala. Horas! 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 Horas ma di hita saluhutna. Asa tapasada ma rohanta, sahat ma hita tu hata sigabegabe. Parjolo ma annon hami mandokkon hata sigabegabe, hamu ma annon songon na mangampu. Tarsongon on ma nian molo songon pandapot sian ahu, alai nang pe songon i on ba dos rohanta. Sada ma annon perwakilan sian Surabaya, i ma amanta si Parhusip. Dung i pinasahat ma tu hasuhuton, ba dos rohanta. Boru. O, gabe bicara horas? O, i do. Jadi ba pinasahat ma tu amanta si Parhusip. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami, Raja Siahaan Somba Debata. Parjolo tapasahat ma hamauliateon ni rohanta tu Amanta Debata parasi roha i, na maniroi pingkiranta ganup marsadasada, sahat tu tingki on boi mardalan ulaonta di bagasan sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Antong alani asa dohonon ma songon hata ni situatua: Balintang ma pagabe, tumundalhon ma sitadoan, arinta na dua suhuton ma gabe, ai nunga hita denggan masipaolooloan. Ima tutu. Di hamu pamoruonnami, Raja Siahaan, di na laho mulak pe hita annon sian gedung on, mandapothon bagasta ganup marsadasada. Sai Amanta Debata ma na mandongani hita manjoloani langkanta di pardalanan, asa sonang so hariboriboan sahat hita tu bagasta di bagasan las ni roha. I pe di hamu amangborunami, asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandokkon: sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat muse tu Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu ompu ni na horas. Ima tutu. Sidok boti ma hami, nuaeng pe pinasahat ma tu hasuhuton. Mauliate. Sonari sahat ma tu hami songon